Tabukni jorao lebu chas khlainairok belai kheno deremungo kwlaijak, taklai bisio kolommani jorao watwi phaiya wngwi tongkha kaham khe. Kolommani kwbang khiklaimani bagwi lukurokni logi kwbangma phosolrokbo deremungo kwlaijak tei kebengmungo jotoni slai kwlaijak hukbar khlainairok. Satai kwlaio Telamura Agulini Hawaibari amchaini khaksa thaini lukurok rang ajinani kaisano lama, abo wngkha lebu chas. Hawaibari amchaini lebu joto hasteni logi phatar hasteni hatirogobo rohorjago, phiyaba taklai bisio watwi phaiyani bagwi lebu chaso belai kheno deremungo kwlaijak hukbar khlainairokni. Kwdwkma bisini kahai taklai lebu bwthairok kaham khe thailiya. Khoroksa lebu chas khlainai saklaikha, joto hasteni logi phatar hasteni hatirogobo mung wngo Telamura Hawaibarini lebu. Bo teibo saklaikha, taklai bisio kaham khe watwi phaiyani bagwi lebuni size rokbo chikon chikon kheno thaikha. Tabukswk jora haphangni bwkhaktwi eba hukbar tangbedeni bwkhaktwi mungsabo sep manya kho borok. Tabuk borokni salaimung haphangni bwkhaktwi saklai khe hukbar tangbedekrok bithi rwkhe belai kheno kaham wngnai hukbar khlainairokni bagwi. আমি তো এই লেবু টেবু বাগানই করি, চাষ করি। আগে আমরা দাদু থাকতেই আমরা এই লেবু বাগান টাগান চাষ কইরা খাইতাম। আর দাদু পরে বাবা করে, বাবা পরে ওই আমরা এখানে করতাছি। এই আমার হাওয়াই বাড়ি সবচেয়ে সেরা লেবু। অন্যান্য খান থেকে আমরা হাওয়াই বাড়ি থেকে প্রোডাক্ট বেশি হয়। এই হাওয়াই বাড়ি থেকে সবখানে যায়, বা এখান থেকে আমরা এখান থেকে সবাই এই চারা তারা সংগ্রহ করে, এই লইয়াই আমরা এই সবাই লেবু বাগান লইয়াই আমরা এই হাওয়াই বাড়ি সবাই। অন্যান্য বছর থেকে এবার তো বৃষ্টি টিষ্টি নাই, তাহলে ফলনটাই এবার একটু কম, তবু আছে মোটামুটি, আমরা তবু সংসারটা চলি এই দিয়ে টুকটাক লইয়া। কিন্তু সামনের বার তো অনেক আমরা ফল পাইতাম, কিন্তু এবার একটু কম পাইছি। Bureau Report, Kok Khorang.